padok ka lemak. Amuan. Angek ari, Mak. Iyo, tu angek ari, a padok lai. Ilah, ilah. Manuang-manuang karajo awak dari tadi. Itulah, An. Manuang-manuang awak dari tadi. A mangana awak lai. Kalau manuang-manuang di Kota Rio, Mak. Bujang lapuak ko. Nah, manuang-manuang siko ko. Ujuang pandi awak lai lo manuang-manuang siko. Ai, dekat aia tu lai. Ni. Pandai. Woi, ngai di lumpur tadi. Parak sengkal dia tu. Aduh, banda dia mandi baru ha. Ha, dingin dah, dingin dia tu. Alah, tabiduak nak mandi ko, deh. Aku ko ganteng ni mandi dah. Eh, mandi, eh. Kali dah. Basah kali. Ye. Ye. Oh, basah lagi ah. Eh, KTP tu basah. Kada ka basah, wah. Ah, cari boleh. Buang ada untuk di HP. Hilang tu. Mak. Aa. Manganyo apuah tu ni mandi situ, eh? Lah jaleh aia dangka situ ni mandi tu, eh. Dak ado utak dak? Itu indak ino kan jano, An. Bakok gilo lu, Mamak kecek. An urang tu. Jaleh aia dangka ino tu, An. Banyo-banyo ni mandi ino. Itu indak kecek ino, lai. Gak boleh kita suzon kayak gitu. Yo, alai, lah jaleh aia dangka. Ah, nyo bae tu mandi tu. Kita panggil aja dia kan? Yo, nak kan, yo. Woi! Mari lah. Piti masuak, piti masuak. Capek lah malari saketek. Baik-baik, nanti jatuh kamu nanti. Akan, akan. Kamu nanti akan. Eh, sakik badan den. Kan? Ha, tu lah dibilang tadi jangan lari-lari, kamu jatuh kan? Urang mangecek jo, urang lah kumuah baju den lah. Ha, sini lu piti masuak ah. Ha. Mandi-mandi. Pai mandi-mandi jo cang le. Pape nyo jo dompet nan basah lah. Kalau jatuh lo den lah. Enggak sama cek enggak. Nek enggak. Yo, manggaso mangecek ge. Kau dak payah mandi, bayang dah mandi. Kau dak pitih ko. Bara pitih den? 2000. Ah, dah baa tu lah. Pambali sabun baju den ko. Capek ai. Yo, itu mah payah ancang. Ancang kami ni banyak mah. Yo, kau dak jadi tu dak payah den tu doh. Kau ka payah capek ai dah. Eh, meh. Eh, eh, eh. Nah, tu, mamak dak elok-elok doh. Jatuah kan? Yo, elok-elok aja dah jatuah. Tagak, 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 tagak. Di, di, di. Capeklah mamak, mamak ah. Di, elok, elok, jalan, jalan, jalan. Alah, ilah, lah, jatuah, bang. Eh. Hop. Pitih ah? Ayo. Pitih. Ini, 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 ah. Ini lah, Mak. Ah, kicuah, ya? Ah, ini pula, bali aia. Ah, jangan, jangan, ah. Ambil kau. Ini, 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 oh. Lah, bali sampo pitih 1000 tu. Nah, tu kicuah den mah. Tadi 2000, kini 1000. Lah namo pai mandi-mandi jang tu dah. Malu jang lah. Lah, lah. Oh, tampeknyo mah. Iyo, An. Iyo. Iyo. Oi. Ah. Eh, ko lah mandi, Mak. Eh, an, an, ni nak tangguang ada ini, nak. Eh, eh, nampak dalam. Oi, awak bae lompek situ, ah. Ah, tu awak bae tajun ujuang tu kan. Eh, ampun deh. Selamat sore pemirsa, kabar terkini. Baru-baru ini ada orang tenggelam, dua orang di Batu Biduak. Iya kan, saksi? Iya, dia terbenam dan dia tak pandai berenang. Dia terbenam deh. Saksi lagi? Iya, tersungkir lalu terselunduk ke dalam air dia tadi. Hampir mati dia lagi. Ya, cukup sampai di sini beritanya. Kami akhiri. Dah. Selamat sore, pemirsa. Oi. Kan. Tiga. Selamat sore, pemirsa. Baru-baru ini terjadi kecelakaan akibat tenggelam.